Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 21 tarík Marc, 2025, ónorari Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé uggúa page ónorare kúli daháiyum. Ibár nam ki, ibá honnúa, ibáye añáráre ki goríbo dé, ki gorédde, kiccú hotá fúnaiyum. Toh, mumikká aiyédde thaimor mazé tuáñra manúic iínollói milamil goríyoré ham goríbar cót video iín save gorí rakíba dé, tuáñrar musibotor mazé manúic iíne ki lekáleki goijjíl dé yían. Ótoine. Toh, yíanolla bóliyoré manúic eçé ki leikké, ki goijjé dé, iín aññí tuáñrare ar uggúa maincór abas loiyóre, ar aññí yó kiccú forisoi dorisoi diyoré ki goijjé dé no dé, kintu kiccú hotá fúnair. Ibár nam óiye dé, page ibár girósor nam eriya, zibáye kúille, iín leká ziín zibáye leikké eriya. Ibár nam óiye dé Ong Cho Mu, Borma nam. Ibá Ong Cho Mu nam leikké dé, ibár nam uggúa Cofik ne uggúa, Cofikul Islam hoó ibáre. Ibá NUG mazé, ibá UN or mazé, mani tuáñra zeén eçé teçé zobinor ham gorór, ki alor ham gorór, ki sacor ham gorór, ibá thiañ foór, thiañlla gorór, thiañ foór dóroner. Ibá yó endilla ekkán UN or mazé ham goré, ódode tuáñrar dóil mozur. Saiyó tuáñra honó limitottú baáre, baáre honó kiccú izzot goríba ni, endilla bóliyoré dahá didde. Tuáñra zobinor mazé ham gorór, gas kaçór, bañc kaçór, din mozuri thiañlla. Ibá yó ítar hotá uitaré hoór, ítar hotá uitaré hoór, endilla íinolla UN or mazé ibáre raikké dé. Ó, aró nosib, UN e keén goijjé, ibáre Bormá zettót báñgi giyói. NUG mazé foóila dui lombor, NUG r zibá komiti baindé héçe, dase dui lomborot accíl, yá abbar ek lomborot ainné. Ibár uore aró ekzon duizon asé. Toh lombor dóri hoóidde añára zendilla báca zendilla héndilla ariya. Toh assong agottú bar ekkán barái diyé. Toh keéngorí der, keéngorí goler, iín beye hoibar añárar hotá, añára eddur hoóidde eriya. NUG mazé Bormallai ham goré, Mogolla ham goré ibáye. Toh baki ibáye tuáñrar Rohingya thaimot Boicomugri Ataullah sábollai ziín leikké, iín eçé bútore asé yá. Onora eçé Ingrazir mazé zará fori zano, hín tiya garaiyóre, aññí boóut no tiya garai dóri táikki dé, hín fori faro fán. Toi aññí dase kiccú intu maincór áte yó kiccú fúnaiyum, okká zolti gorí fúnaiyum. No? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián óilde Ashemuriyana. Yián hondilla hoddé fúniso na? As simple as that. I believe that what the interim government of Bangladesh does is in the best interest of the Rohingya. Yián ki hoiyé dé? Uggúa mamuli sa ekkán aññí biccác gorí dé, zennán niki ki hoilé Bangladesh government or dormiyanor mazé ziín óiye, bála, yani, maincé dilcaspi dil dé Rohingya ókkole. If it harms Rohingya as return to their homeland with equality, justice and finding lasting solution for Rohingya, it is not in their best interest. I guess. Yián ki hoiyé dé? Zodi ekkán hóraf ódde óile, te Rohingyar wafes hétarar homeland zagar mazé borabor hók loi, insáf loi, ar last akéri fáisala tuwaiyére Rohingyalla buli ekkán hétarar dase best bála se wanza goré dé híndilla no, aññí buzí dé, añárar dase. Hontarar mazé dé, ar sare mazé dé hotá yián dé. I saw various comment from esteemed individual on my recent post to bear it in mind. Aññí dekí beca beci comment ókkol bout beci tadad ore zine zine manúcor añár dase taza post or modde comment goijjé de. mani dile bordac gorí fare de, endilla kessú, o dilla leká endilla lekí dibi, dile bordac gorí no fare de, yián hoói no zane de, to bear in mind. Dile bordac gorí fare de endilla, dile bordac gorí no fare de endilla, o dile tin hoói no zane de. Taib. Number one, the Rohingya have every right to dignity, equality, justice and self-determination as other ethnic groups. Yián ki hoiyé de? Number one mazé Rohingyattu asé de, hár ekkán hók, izzot wala, bara bujja, insaf, self determination hoó de, nizor nizor dase uggwá ekla ekla báfa hoó de zin ektiyar asé ni diya. As other ethnic group, zendilla niki oinno ethnic koum ókkol asé, itarar dilla. But the effort to get that needs to be made with the right intention and principles, approach and process. E.g., just because people are thirsty, we must not feed them poison water. Bekkún itarar marer diya. Mogor hoó de, kucíc yián niki, zendilla niki zorurot, yani, hókolla, erada zendilla niki zendilla fóñsa óilde, ham hóros óilde, toi yíakkán, ehón, kiyólla hoilé, maincé búka óiye de, maincé búka óiye de yíakkán, eh? Toi añára hámaká éterare hósara faní hábai no faijjum. Mani, ar se planning program gorí ze mehénnot gorí hók loi zai sar, ek kuttar foin diya no saiyóre, maincé hoó de búka óiye de, decót wafes zaibolla, kessú sára agor dóilla enda moto amma goza zaibolla, hátta ibolla. Are buzin kena gorí, ara bola zuri, itarattu maincór hósara faní hába fore, hoó de kutta yián amma diya. Dui nombor, accha. Rohingya need to act like a civilized community. An uncivilized man, you are wild and barbaric, not much different from animals. Dui nombor, mane Rohingyattu lagedde hoó de ekkán zendilla uggwá somajor, aidi maincór endilla lagedde. Ondilla no, gair somajor mani óilde tui hoó de uggwá borboriyat, jongoli januar le hono bec kom nai de hendilla. Bekkún itarar maredde. Swearing we did on social media is an act that goes against the very religion you will claim to be believing. Uggwá kosom háiyer hoó de endilla mikká ekkán hotá ariya. Social media mazé ar oinno oinno zen niki dase bout bout religion or hélaf ókkol. Ar tuñí dase dawa gorí fariba, biccác gorí fariba. Tin nombor, some claim those working from abroad sell Rohingya. Kessú dawa gorer zara ham gorer hoó de Rohingyar besa kina. We often see those accusation. Añára in bar bar deki zarar he elzam ókkol on social media, social media uore. You are not for saleable goods. Rohingya kemor maincóre hoó de tuáñra besa kina goródde hoó de saman no, global market or dilla. Has better than you to offer, tuáñrare malot tuáñra endilla gorí bec gorí dase bec kom gorí tuáñra mizan gorí dahái fare de endilla. Tuáñra hono bazar komal no. Use your brain, tuáñrar brain estemal goró. And using your brain does not need education but common sense only. Tuáñrar brain estemal gorí bade fonna hono no lage, tuáñrattu akkol loi ere bana kafi, en hoité sadde. Everyone will be held, bekkunottún a foribo, accountable, insafor kathar a foribo for the crime, kosuri goijje din, they committed against innocent civilian regardless. Etara samil asé beguna civilian ókkolore, etarar ethnic ar dormor dase siyasi takotwarore ki goijje diyan. It is a matter of time. Iba uggwá time dase wokto. Before those who defended, zara age niki difa goijje, criminal must be held. Kosur bon ókkol inottu hámaká accountable, insafor kathar ma foribo. Including, shamil, those virtually defending ARSA. Zara niki ARSA re dase besa besi defend ókkol goijje, añára tuáñra ariya mani. We will achieve each command. Añára fura goijjum hár uggwá command ore. Ebolla note goró, note. Number one, photos of prominent religious leader and the family gave testimony publicly already. Their judges abducted and killed. Number one mazé hoó de photo, furana dormor leader ar dase family ókkole diye de goba public or muntu agebare hetarar bafore loi zaiyere, tuli loi zaiyere mari felai diyan. Number two, photo of brother Mahibullah, a prominent Rohingya leader, fought for Rohingya right. Uggwá furana Rohingyar dase Mohibullah leader ziba niki asé iba, yani, hókukolla lorai goijje. Te bade, the brother of brother Mohibullah already publicly gave testimony of who killed his brother. Mohibullar báiye Mohibullar kotol hone goijje de, in dase manúcor samne goba di felaiye. Kura hale, Asar fiçor mazé añára dehái kotái. There are many hundred life that making women widows and making children fatherless who are waiting for justice. Ere hoódde beca beci cóta cóti héndilla maiyafuain ókkol bewar ar yogidin ókkol ar dase bana félaiye fuain suain dere baf sára etim bana félaiye diya hoódde diya. Zara niki ehón insaf olla hoódde intizar gorer. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuáñra fúinno né, ibá manúic honnúa sinno né? Ibár nam Aiccumu Miçawa no, Titawa. Houwan, eçe Mouloi Abdullah sábore mari félaiye en hoódde yá, ekkán dóñr cirik. Cirik hoódde yían endilla ekkán ciz, Allar fúti, Allar hamor fúti, Allar zator fúti honókkanore córik goijjó, yían cirik. Toh hayat, moot, rizik, hedayot ín Allar átot. Ibáre zodi honikiyé mari félaiye en hoódde óile íte cirik goijjé, iman ana foribó. Iman aniyóre musolman ói, ibáttu musolman dinot gola foribó, cahe ibá nize baze kolma forók goi, yá noóile oinno kiyór ota kora kolma forabók goi. Kiyá yían cirik, Allar fúti kiyóre gorí nare. Foran sirif loi zaibolla Allaye hár diyé de ham Azrailore. Azraile zodi yían mozbut goríyore, Azrailor ham Azraile zodi tuáñre fargai diyé de óile Kuranor zoriya Allah zana dito. Yían no de. Tóile yían ibár ham, ibáre de to diyé buli hoiyé cirik goijjé. Yar bade Mohibullar gan. Te ítarare eçe bóle beci maincé kaman gorer. Atta ene. Te kaman ekkana gorí ere hokkán kaman foribálla sailam, eçe de Ingrazi, ek ek zone dhoilla bodhoilla leikké. Hoddúr zaiyére añí fori zani de hodún, héddur anik, dase. Hoddúr ekkán gom laiggé de riya. Ekzone hoódde tui, dase agent er, Borma governmentor en hoiyóre leikké. Ar zone kuttar bacca en hoiyóre leikké. Ítarar bóle kaman goredde, Bangladecor governmentor hoódde beci kaman gorer, koume añáráre dase, ítarar bala insaf faibolla en hoór. Ar zone hoódde tor mare, ín ziyán leikké eriya. Yían, ar zone hoódde, you are absolutely right. Zeddúr fori beci, bade, ar zone hoódde, uggúa, nam no hoóidde eriya, funde tui. En hoiyóre ya, ar zone hoódde goru. Ítarar bóle beci kaman goríyore zanadde. Toi añí zará niki ín leikké ítarare dase añí, kiyá ín tuáñra gom leikkó, hattake añí uddá hín hoóide. Uggúa maincé, funde tui en hoiyódde, ol tui zobordos gom leikkós, íbar nam Usman Goni. Ar uggúa, Faruk Fazal Ahmod, zibá óibo goi, mane, tui uggúa goru mora leikkódde re, goru leikkódde, yían ma tui zobordos gom leikkós, añí tor fúti. Te ar zon uggúa, íba bóle uotte nam leikké de, RSO Army bóle íba life. You are absolutely right, en hoiyé. Eçé uddá mora, zula ódde, zula lekédde. Añí tor fúti nái. Ar uggúa tor mar fol no dase na hoódde gail diyódde yían golot goijjós, gail no diyóre uin hoi faittí, lekin yían tolla golot óiye, ín lar gail no dis. Añí toré eçé uddá mana gorí. Mogor añí di félai tor dóil guccá uçíle ri. Ar zone hoódde PKIM Hussein, hoódde kuttar bacca, íba zurur Pakistanottú leikké óibo, tor fúti añí así. Toh, ar zone hoódde, tui er dalal en hoódde yíanor fúti añí así. Tore, aró lamba cura leikké de hín ekká foriyóre, Inglícore báñgiyóre tozza mozza gorí felaité no saidde. Eçé ar beci lamba asé, network bodol bon gorí felaidde, maincé message dedde tálla. Beci lamba asé, uggúa báiye Bangla leikké, Ruh Iliyas Chowdhury bóle. Toh, íbaye yó kissú leikké, ino, Bangla leikké wa. Fori faillé yó ekká deri ót deri, eddur hoótte forir. Toh baki tuáñra cis ínore, dase tuáñra mozbutilla bóli tuáñrare diya giyé de. Iín mozbuti hoilé tuáñra honó somoi ítararé support goróde manúic híinor uddá añára, ítararé gom hoóde manúic híinor uddá añára hodún cúor buli, kuñur buliyóre, cúoror nosol, endila buli, kuñuror nosol buliyóre buzím. Lekin añára gail nodi. Añárar kitab ma gail yián na, aijja Cóbe Kodor. Toh cúru óiye, aijja lóti 21 tarík lóti 20 taríkor raitta lóti dóriyóre bekkúne dua goró, Allah ítararé hedayot douk, lekin cis iín tuáñr bútore golai rakó. Ítara openly ziyán aró asé, hoggúa ítara gine tuáñrare dim, lekin iín forai no felaiyó ken, video yián zobdo gorí, edikka gorí rakó, tuáñralla hamot gulibó de no, bekkúnolla gulibó. Há, oke.